Täna hommikul, kui ma üles ärkasin, siis vaevas minu südant üks küsimus. Mis täna? Mul on sul hoopis vastu küsimus. Lauri, kas sa tead, kes on KSI ja Logan Paul? Ma valetaks, kui ma ütlen, et ma ei tea, sest et need on mingid YouTuberid ja Igal juhul. Ma tutvustan sulle neid täna. No nii, võtame siis rüperalli välja. Kohe ma näitan sulle ühte videot, aga enne seda veel ma pean natukene sinu käest pisut küsima. Nimelt, oled sa kursis veebruaril toimus üks nükene boksimatš kahe YouTuberi vahel? Praegu peaks ka närima. Ma peaks kindlalt teadma, kui mingi suur matš oli, aga kahe YouTuberi vahel kindlasti ma ei tea sellest midagi. Ma näitan sulle siis videot ühest kompilatsioonist, mis juhtus pärast seda boksimatši. Okei. Siit video hakkab pihta sellel hetkel, kui match on läbi saanud ja võitjale antakse sõna. Okei. No. Ja sealt edasi kõik rullub juba. Mul on päris palju elus boksimatse vaadanud. Ma enam-vähem kujutan ette, kuidas need boksijad pärast matši räägivad. Nii et vaatame, kas ta suudab mind üllatada. Obviously, a man's got this belt right now. If any YouTuber wants it, you can come get it. Jake Paul! Kutsub välja, Logan Paul! Jake Pauli. Any of the Pauls, I don't care. Bring it! Dad, bro. Have him fight Dad, bro. No. It's a little below me to fight this kid. Instead of fighting Jake Paul, why not box mini Jake Paul? He did say any of the Pauls, so Jake and I decided to, we're gonna try to make him fight Dad. Hello there. No. If he wants to fight me, I'm totally on board. I'm sorry, but these guys, 100% the most cringe people I've ever watched. These boys need a beat down, but you know what? I'm gonna be honest, guys. I don't think it's gonna happen. 2 hours later. All the YouTube drama, honestly, I've never seen something sucked so dry. How many people can make a video about this topic? Jesus, mother of God, I'm here to cut the shit. It's over. With this video, drama's done. I'm about to clear this up. Yes, it looks like I am fighting KSI. 50, get a deal done. August 25th, we fight. Yeah? Kas see matš on ära olnud juba? Ei. Ma tean, kes võidab. Kohe ma hakkan rääkima. Ühesõnaga on mega hype. Kas ise monteerisid selle või? Jah, mina panin sulle selle kokku. Või on erinevatest nende endate videotest. Ja, väga töö. Olukord on siis selline, et välja on öeldud 25 august toimub kahe gigantse YouTuberi vahel võitlus. UK versus USA. Logan Paul on siis üks nükene YouTuber, kes siin aasta alguses sai hakkama ühe väga ütleme negatiivse asjaga. Oled sellega üldse kursis? Ta näitas surnud keha oma YouTube videos ja väiksed lapsed olid endast hästi väljas. Ta sai igalt poolt bännida tema show'd canceltati ära ja seetõttu kutsuski siis KSI teda ilmselt ka välja ja nüüd on siis jõutud pärast kõiki seda draamat selleni, et nemad kahekesi võistlevad. Klassikaline boks siis. Klassikaline boks ja võistlevad ka nende vennad. Mõlemal on noorem vend, kui sa nägid, on Jake Paul. Igal juhul, midagi. Ühesõnaga 2 YouTuberit, üks USA-st, üks UK-st ja nende nooremad vennad lähevad omavahel ringi. Paklema. Just. Kumb nüüd see kumb on? KSI on see nagu see tumedanahaline poiss. Tema on kust USA-st? Tema on UK-st ja Logan on USA-st. Loganil on siis maadlemise taust. Ta on maadelnud väga hästi nagu minagi. Ma olen ka pool aastat käinud maadlustrennis. Ja KS on siis 4 kuud teinud boksitrenni. Kumb tuleb välja sellest matšist 25. augustil võituna? Selle ma ütlen kohe ära, et maadlemistaustal boksiga pole nagu mitte midagi pistmist. Ainuke asi on see, et sa oskad oma keha liigutada ja sul on võib-olla rohkem võhma, aga ma tahaks teada pigem nende meeste pikkuseid ja kaale. Siis ma võin... Logan on nii palju pikem. Logan on nii palju pikem. No see, kes on pikem, seal on alati eelis boksis. Aga mina millegipärast arvan ikkagi, et UK kutt nopib selle Ameerika kutti ära. Lähme siis siit poolt edasi. Mul on niisugune mõte, et kuna me siin ühes eelnevas saates rääkisime väga sellest kopimisest ja kuidas YouTube'is inimestele meeldib kopida, mis sa arvad, kui kaua läheb selleks, et meil omavahel keegi siin Eestis kaklema läheks ja kes võiksid kaklema minna? Kapa ja Lapins võiks minna kaklema. Et kui ma tahaks seda täitsa nagu näha, aga kuidagi nad omavad praegu vist nagu mingisugune asi on vahepeal olnud ka, et nad on mingi natuke nokkinud üksteise kallale, aga nad võiks küll omavahel karvudi kokku minna, ma tahaks täitsa vaadata seda. Ma oleks nõus maksma selle eest. Kelle peale sina paneksid raha, kui sul oleks panna, just öeldakse, et keegi... Lapins. Lapins on atleetlik. Ta muskulatuur on esiteks selline, millega on nagu parem lüüa. Kapa käib küll kõvasti jõusaalis, aga
jõusaal ei anna sulle seda liikuvust, koordinatsiooni ja kehatunnetust, mida annab street workout, nii et siin... Aga siin on ju see ka, et Kapan tegelikult tantsinud tal väike nagu liikuvus kehas ongi. Jaa, ei, see tantsimine absoluutselt hea, see mängib talle kaasa, aga see tantsimine ei ole teinud tal nii tugevaks neid väikseid lihaseid millega lüüa. Nii et sa arvad, et puhas jõutrenni, mida Kapa praegust teeb, see ei ole... Ei, see on kasuks, kui ta pihta saab, aga ta peab õppima kõigepealt lööma ja liikuma. Ja lõpuks, kui meie läks omavahel kakleme. Sa tuled invaliidile kallale. Aga mina võib-olla tahaksin tegelikult näha hoopis, kuidas Marti ja Enzo kaklevad. Oi. Kuule, ma ei saa sellele lähedalegi, ta paneb käe niimoodi mulle laua peale. Sa jooksed 3 minutit pärast rusikat niimoodi. See on nii pikk kauge lihtsalt. Selle ma arvan, võidaksid sina. Sellepärast, et ma oleks mingi väike niuke niu. Ja ma hakkaksin su treeneriks mees. Väga hea. Nii et Enzo, you have been called out. Näeme juba järgmises osas. Tšau! See oli hea lühem. Järgmises osas! 18, 39. 40. Ma olen minema siit, ma ei saa lihtsalt.